Van a sang belna ah, leitung a deih mite tungah. Van a sang belna ah, leitung a deih mite tungah. Shalom. Shalom. A thokik i Topa kiang pan hong pai a bukim nopna thupha note khempeuh tungah tung ta hen. A beisa Nipi ni pen Palm Sunday, nisuh Nipi ni hi a, tua pan a kipan toto ni khat khit ni khat, ni khat ni khat Topa Jesu in ah khiatna nei takin a nuntakna na zang to, na zang to a, tuni pen sihna gualzo a a thawhkik ni hi. I theihsa mah bangin ah ama i kum 3 kim bang leitungah Pasian gam a kiphuh nadingin ah Pasian thu nungtang genin a vakna a kalsuannate ah na lamdang 37 vei bang bawl hi kici a, ahi zongin nung Nipi ni Palm Sunday pan tuni thawhkik ni kikalah Topa Jesu i na lamdang bawl kigelh lo hi. Cina damsakna, misi thawhsakna, mit khuamuhsakna, bil khuazaksakna om lo cihciat hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah gualzawhna tawh Jerusalem lut in ah Hosanna, Hosanna ci a, a kipahtawi ziahziah khit ciangin i nuntak zia ding lam hong lak in ah na na pai kheukheu hi. Bawlsiatna thuakto, simmawhna thuakto, i kiniamkhiat zia ding, i thuakzawh zia ding hong hilhto, hong hilhto in ah singlamteh tungah khailupna thuak zen hi. Na na limtakin sim leng, hih kikal sungah thupiang, Nipi kal sungah thupiang, Topa Jesu in ah i kiniamkhiat zia ding hong hilhna ah a nungzuite khe silsak hi. Pilat in ah i Lai Siangtho ah hih kikal sungah kuang nih na na om in ah, kuang khatna pen Topa Jesu in ah a nungzuite khe silsakna kuang hi. A kuang nihna pen mihingte lungsim hong kilangsak in ah, Pilat in ah, "Ei, kei tawh kisai keng ei, ken thei kha keng ei. Hih hangin puak ding siatna khatpeuh om leh kei tawh kisai keng ei," ci-in a khut silna kuang hi. Khe silna kuang, khut silna kuang, hih kal sungah Topa Jesu a na tuak khak hi. Singlamteh tung hong tun toh ciangin ah, a Pa Pasian in nang mawhna, kei mawhna khempeuh Jesu in ah ama tungah kisuanin, mawh nei lo pan mawhna teng hong puak ciangin Pasian le mawhna kilem lo ahih manin, khatvei ngen pha ni, Pasian le mawhna kilem lo ahih manin, mawhna a pua Jesu pen a Pa'n en ngam loin buksan hi, ci. Tua zah dongin Topa Jesu in thuak hi. "Ka Pa, ka Pa, bang hang hong taisan na hiam?" Nipi khapi in en ngam loin simlei khim zingin ah Topa Jesu in ah man khin ta ing ei ci-in a nuntakna pia hi. Man khin ta ing ei ci napi-in si teitei hi. Hun khat lai-in ah CCOC nasepna nasia takin hong kigen ciangin ah, ka pawlpi mite uh papi khat in ah CCOC ci-in ah, C la ci zel, CO la ci zel ci-in ah maw, ahi bang sunga C la ci zel, CO la ci zel ci. Topa Jesu in ah man khin ta ing ci napi-in ah bang hang si a hiam? Man khin ta ing ci napi-in sihna hong thuak hi. Gualzawhna bekbek lunggulh a, Pasian thupha bekbek lunggulh a, i nuntakna panin aw Pasian thu ah kiniamkhiat ding kisam hi ta maw? Khazih nungzuina ah phuakzawh ding kisam hi ta maw cih hong lakto, hong lakto, hong lakto in ah singlamteh tung hong tungto a, a nuntakna tawh hong tankhia, sihna in len zo loin hong thokik hi. I Lai Siangtho sungah misi hinkikna, misi thawhkikna, kamsang Elijah-te, kamsang Elisha-te, nungzui Peter-te in ah na thokiksak uh a, Topa Jesu in zong misi na na thokiksak a, ahi hang misi a thokiksak a dangdangte amau thokik lo hi. I Topa Jesu in ah misi a thawhsak bangmah in ah amah mah zong vangliatna tawh thokik a, tuni-in eite biak Tapa Pasian pen sihna in len zo loin a thokik Pasian hi. Halleluiah. Leitungah biakna nampi 11 um hi kici a, tua biakna nampi 11 sungah ei Pasian, ei Tapa Pasian lo buang sihna zo in a thokik Pasian um lo ahih manin, ei a thokik Pasian i biakkhakna pen khial lo hi hang. Bia khial lo hi hang. A kilawm penpen Pasian mah a biakhate hi hang. A nuntakpih dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Topa Jesu in ah a nuntakna sungah a piang ding khempeuh genkhol, genkhol, genkhol in ah sihna thuak ding, thokik ding, hong paikik ding ci a vei tampi tak gen hi. Ahi zongin Topa Jesu hong sih ciangin ah tua thu a zaza, thawhkik nading thu a genpihpih nungzuite le amah tawh kinai-ah a um tua thu a zate in ah Topa Jesu a thokik dingin dawn loin Topa Jesu luang a puah dingin va pai uh hi. A taktaka Jesu in thokik ding cih gen ahih manin ah han a pai uh ciangin hingkik zo, hingkik zo, sihna in len zo lo, thokik hi cih thawhkikna la vive a sa ding kim lai Jesu luang a puah dingin na pai uh hi. Magdala khuami Mary, a dang Mary-te Jesu luang puah dingin hong pai uh a, ahi hang han hong tun ciangin na khempeuh a kilumletsa in na om hi. Jesu a han sungah om nawn lo hi. A luang a puah dingin a paiten a puah ding uh a luang, Jesu luang na om nawn lo a, Jesu luang na thokik ta hi. Tua ahih manin ah bang hangin sihna tawh i mawh i khelhna khempeuh hong sawpsiang, hong tankhia khin napi in ah thokik hiam cih ngaihsut ding pawlkhat um hi. Sawltak Paul in ah Jesu Khazih thokik lo hileh kote thuhilhna a mawkna hi a, Jesu Khazih thokik lo hi zenzen leh Pasian i biakna a mawkna hi a, Jesu Khazih thokik lo hileh i upna zong a mawkna hi na ci hi. Jesu Khazih thokik lo hileh tuni en hi lai-ah hingkik zo, hingkik zo cih phatna laisak theih nang a thum lo hi. Jesu hingkik takpi ahih manin ah leitung mite in ah ama thawhkikna thupi takin kingaihsun a, a kibawl hi a, i gen Pasian thu, i sak phatna late, i upna, i pawlpite i a nak pen Jesu thawhkikna hang hi cih tuni i phawk sasa a phawk kik ding hang. Tua ahih manin ah Topa Jesu thawhkikna pen hih thei hileh kiselsim nuam hi. Kiselsim nuam hi. Ama han ah daihawh dinga a na pai Mary te in ah a lunghihmawh penpen pen i Topa kisialna, i Topa han kihukna suangpi kuan hong dikkhiatsak ding hiam cih a lunghihmawh penpen uh hi. Bang hang hiam cih leh tua suangpi pen pong 3000, pong 4000 kikal bang a gik suangpi tawh a kihu a kisin hi a, tua pen Roma kumpipa i seal tazeih kitum in ah kuaman susia thei lo ding kumpi tawh kisai hi cih ciaptehna a kinei ahih manin ah tua suangpi kuaman likkhiat theih nang thu nei lo hi. Ahi zongin Pasian vanmi in ah mihingte lik zawh loh ding, likkhiat khuan a nei loh tua suangpi vangdetna tawh hong likkhia hi. Topa minthang ta hen. A kilikkhia zo lo ding suangpi, likkhiat khuan a om lo suangpi pen vangdetna in hong likkhia. Tua ciangin ah tua a kilikkhia suangpi ahih kei leh Jesu a han sungah a um nawn loh lam siampite in a theih ciangin, ka lai hi mawk, Jesu thokik hi mawk leh bang cih ding? Jesu thokik hi mawk leh en bang cih ding? A lunghimawh lua, buai lua ding cih tel ahih teh galkapte kiangah golh guk hong pia uh hi. Jesu thokik lo hi. A nungzuite in zan kim lai in hong pai in ah a luang gu hi cih galkapte in ah a tangko nadingin siampite in galkapte golh guk tampi tak pia in cial uh ahih hangin ah Pasian minzat vantungmi pen a likkhiat suangpi tungah puanpak silh in hong tu hi. Kilikkhia lo hi, Jesu thokik lo hi ci-in siampite in, galkapte in thusim golh guk kipia in ah a hanciam laitakin tua suangpi a likkhiapa, tua Jesu thawhkikna in Pasian mizatpa pen a likkhiat suangpi tungah hong tu in ah Mary te tawh hong kiho hi. Tuni in ah nu le pa, u le naute, thawhkikna sungah a masa tha i lak ding i deih pen hanhukna suangtum, pong 3000, pong 4000 kim bang a ngik ding ahih hangin ah a kilikkhia zo lo ding, a kilikkhia thei lo ding ahih hangin ah Pasian tawh kisai ahih manin ah kilikkhia zo hi. Na nuntakna sungah na likkhiat zawh loh ding, na hepkhiat zawh loh ding, na sunglam pan na na sakna, den a siampite le galkapte golh guk kila in ah nang dai nang, nang minsia nang a kigel a kihawmna khempeuh a thokik Jesu thuneihna in hemkhia zo lua hi. Hemkhia zo lua hi. Tua suangpi a hemkhia Pasian vangdetna, tua suangpi hemkhia in a thokik Jesu vangdetna in ah na sungah om, na gentheih, na haksatna kuan hong dawn zo ding hiam? Kuan hong huh zo ding hiam? Kua kei lam a pang ding hiam ci-in gik na sakna khempeuh a vekpi in ah a thokik Jesu in ah nang kiang panin hong hepkhiatsak dingin amah thokik hi. Vangik puanggim mite ka kiang pai un, tawldamna kong pia ding hi. Na vangik khempeuh hong dawn a, zawhna hong pia dingin Jesu thokik hi. A nihna ah, thawhkikna in ah itna nungtasak hi. Siampite, Farisaite in ah Jesu itna Pasian, mawh kimaisakna Pasian pen langpan cihtak a langpan ahih ciangin, tua Jesu itna pen singlamteh tungah kilhcip ding hong hanciam a, singlamteh tung hong kilhcip takpi uh hi. Singlamteh tungah tua Jesu hong kilhcip ciangin ah, hih lamah a langkhat ah siampi Farisaite, Jesu langah a pang khempeuh in ah itna, Pasian itna Jesu pen kilhcip zo ta hang ei, gual zo ta hang ei ci-in ah amau lam panin ah zo kisa liuliau in a om laitakin ah, i Topa Jesu in muhdahna, kitelkhelhna, kihazatna a vekpi in ah lumlet khinin itna tawh tua teng thawhpih kik hi. Leitung a dingin ah hazatna, simmawhna, nenniamna, kideidanna khempeuh singlamteh tungah kilhcip khin, Topa Jesu in kilhcip khin a, tua teng tungah itna tawh i Topa hong thawhkik ciangin ah, kideidanna, muhdahna i cihte thawhkikna sungah Topa in zawhsa in hong koih hi. Itna Pasian, eite hong it Pasian ahihna thawhkikna tawh Topa in teci hong pang hi. Galkap mang minthang Napoleon in ah, Jesu aw, nang na galte it un na cih pen na meidawina hang hi. Galte it cih zenzen pen leitungah a om thei thu hi lo a, na meidawina hangin ah galte it ding thu a hilh hi teh ci-in Jesu mawhsiat hi. Ahi zongin Napoleon hong sih petpet ding ciangin ah bang kammal hong zang hiam cih leh, ka pasal hihna bei ta ei. Kei a dingin ka ni tum ta ei. Galte nangawn it zawh nading ang gen Jesu in leitung zel ta ei, ci mawk hi. Ki-it ding, galte nangawn it zawh ding ang gen Jesu in leitung zel ta a, ama ukna pen kei ukna a bei hangin a tawntungin ama ukna kip ding hi, ci. Topa minthang ta hen. Tua ahih manin ah Jesu hong thawhkikna in ah itna nungtasak kik hi. Pasian mai-ah it ding a kilawm nawn het lo eite, eite khat le khat nangawn zong a ki-it zo nawn lote, Jesu Khazih hangin Pasian tate hihna kingah a, Jesu Khazih hangin eite kilawmtatna, kipumkhatna ngah ahih manin ah Jesu sihna panin hong thawh ciangin itna hong thokik hi, ci. Tuni-in ah itna thokiksak ding hi hang. Thawhkikna i dawn ciangin itna thokiksak ding hi hang. I innkuan sung itna i kial kha hiam? I pawlpi sung itna i kial kha hiam? I nasepna itna i kial kha hiam? Jesu in itna khempeuh thokiksak ahih man ei zong i itnate thokiksak ding hi hang. Tua dingin Topan thupha hong pia ta hen. Topa Jesu han panin hong thawhkik ciangin ah nopna nungtasak kik hi. Nopna nungtasak kik hi. I sim Lai Siangthote, thawhkikna tawh kisai Lai Siangthote i sim i et ciangin ah, i dah luat ciangin ah, i kiangah um Jesu kimu lo kha hi. I van gik lua leh i kiangah hong puakpih ding Jesu kimu lo kha hi. Mary le a lawmte Jesu luang a muh loh ciangin ah a lung uh leng mahmah in hong kap uh hi. A khitui hong luang uh hi. Ahi hang amau khitui in a kiangah a um Jesu liah ahih manin ah Jesu mu kha lo hi. I dah luat ciang, i lungkham luat ciang khat veivei i kiangah a um Jesu i khitui in liah thei hi. Tua laitakin ah Topa Jesu in ah, Mary aw, ci-in hong sam hi. Mary aw, kei na kiangah um ing. Mary, nang bang hang kap na hiam? Kei na kiangah um ing, ci hong hopih ciang, Mary in ah Topa hopihna, Topa aw tel lian ahih manin ah, aw Rabboni, Sia aw, ci-in i Topa hong man kik a, i Topa hangin a bukim nopna a sungah hong lungta kik hi. Khat veivei i Topa i kiangah a om lam, ei tawh hong omkhawm ahih lam kimangngilh kha a, i dahna, i haksatnate ei puak ding bekbekin ngaihsun kha i hih manin ah i Topa kimu lo kha hi. I Topa pen maw, a thawhkikna in Mary khitui a nulsak mah bangin na khitui nulsak ding thokik hi. Na dah hun laitakin ka ta, kei na kiangah um ka hi. Na lunglen na khuangaih laitakin ka ta, kei na kiangah um ka hi, ci-a hong hopih in ah na khitui hong nulsak dingin Jesu thokik hi. Jesu hong thawhkik, Jesu sihna hong thuak khit ciangin ah nungzuite zong lau-in dipkua puatau in ah Judah uliante i mat ding, bawlsiat ding lau-in inn khan sungah kongkalh cipin thu ngenin a om laitakun a thokik Jesu kong kihong lopi in ah tua inn khan sungah hong dingin ci e. Tua inn khan sungah hong tu in ci lo hi. Hong dingin. Jesu i lau, i puatau, i khitui luan laitakin a tu Jesu hi loin hong dinpih Jesu hi. A laizangah dingin ah note tungah nopna om ta hen ci-in thupha pia hi. Jesu hong thawhkik khit ciangin mun khempeuh ah om thei ta a, kong kikhak cip ta leh, kong kikalh cip ta leh a sung panin ah na a sem, tha hong pia, hong hehnem, i khitui hong nulsak hi ci. Tuni-in tha la ding hi hang. Jesu nang dingin thokik a, tua thawhkik vangliatna in na khitui hong nulsak a, tua thawhkik vangliatna in nang kia na kisak laitakin hong tonpih hi. tua thawhkik vangliatna in thannem na kisat laitakin ka ta nang hong tonpih ka hi, ci-in ah hong hopih hi. Jerusalem panin ah Emmaus khua lampi tawh na pai mi nihte lamkal kiho, kiho, kiho in ah tua laitak mi khat amaute lakah hong om e. Phadawm, vanman khanna thu zong kiho kha lo. Nik khoih thu khawng kigen kha lo. Mi kuamah gen sese lo ve. Ka laisai, Jerusalem ah thupiang. Ka laisai, mite in ah singlamteh tungah a khailup uh Jesu thokik ci ve aw ci-in Jesu thawhkikna lampi ah kikum kikum uh hi. Tua laitakah Topa Jesu in ah tua mi nihte tawh kibangah hong ton, hong ton, hong ton in ah a tangthu i theih tom ngen mahmah leng tua mite tawh hong kiho tak, hong kiho tak, hong khawlkhop tak uh ciangah Jesu a thokik Tapa Pasian ahihna hong kilangin tua khualzin mi nihte in ah a neih ngei lo uh nopsakna thupha ngah hi. Na khualzinna maw, na theih loh hangin ah nang tawh Jesu hong tonkhawm ahi. A thawhkik ma in ah a paipaina mun ciang bekah na lamdang sem a, ahi zongin hong thawhkik khit ciangin nang umna mun uh ah na lamdang a sem a thokik Pasian Tapa hi. Kong kikalcip taleh nang hong dinpih Tapa Pasian. Lamkal a khimkhua zing in ah huihpi nongin gialpi kia taleh nang hong tonpih Tapa Pasian nang a dingin a thokik ahi. Thawhkikna in munkip hong guan hi. Munkip, munkho hong guan hi. Khatvei lai-in ah numei cancer natna vei Eden Barnes a kici numei khat a siavuanpa Doctor Philip kiangah kilak den, check up appointment pai den, pai den in ah a siavuanpa kiangah a gen pen bang gen hiam cih leh, siavuanpa aw, Jesu thawhkikna thu na um hiam ci. Genpih den, genpih den ci. Khatvei nite siavuanpa in ah tua cina nu i X-ray khawng a zato kisitna a si a bangtang a et ciangah dam zo nawn lo ding hi cih theite a mai khing lua, dah mai lua. Tua pen hih lai-ah a cina nu in ah Eden Barnes in ah thei ahih ciangah, siavuanpa aw, Lai Siangtho sim ngei lo na hiam? Jesu thokik hi cih um lo na hiam ci-in aman counseling bawlpih hi ci. Tua zawh ciangin ah tua cina nu in ah bang vaikhak hiam cih leh, kei maw, ka natna bangzah in sia in hi ta se leh thawhkikna thu ken um ka hih manin ah a thokik Jesu tawh a sawlun ka omkhop ding lam ka tel hi ci. Topa minthang ta hen. Ka natna bangzah in sia ta leh a thokik Jesu tawh ka omkhawm ding a, thu umsa mi siangtho khempeuh tawh thawhkikna pawi ka kham ding uh ken ka thei hi. Siavuanpa aw, Jesu thawhkikna a thei nuam khempeuh kei zato lupna khan sungah hong puak in ci-in siavuanpa hopih hi. Siavuanpa in lamdang sa. Ama kiangah a kilak cina khempeuh tungah tua cina nu in ah siavuanpa kiangah Jesu thawhkikna thu na um hiam ci-in a dot mah bangin ah, siavuan pan tua kammal pen a sungah nungta lua ahih ciangah, Jesu thokik hi cih na um hiam cih a cinate kiangah khat khit khat genpih a, tua Jesu thawhkikna thu a thei nuam khempeuh pen ama cina ahi Eden Barnes kiangah tua khan sungah lumsak hi ci. Tua nu in ah ama khan sungah a um zato lum khempeuh tungah Jesu thokik hi. Nang zong na up leh Jesu thawhkik bangin na thokik ding hi ci-in ah Pasian thu Lai Siangtho genpih genpih a, mi tampi takte zato inn sung pan Jesu thawhkikna thu, Jesu hong gupkhiatna thu hong nuntakpih, hong sang uh a, khatvei ni ciangin ah tua cinate in ah tua lungdamna thu a genpih den nu kiang hong pai uh leh, tua nu pen a lupna tungah a Lai Siangtho bu a sim lai, a Lai Siangtho bu tawisa in ah, a khutme tawh tua Lai Siangtho mun khat kawkin limtak a et uh leh tua nu a na sisa na hi hi. Tua Lai Siangtho mun pen, a kawk Lai Siangtho mun pen bang hiam ci a et uh teh, Lungdamna Johan a lian 14 a neu 2, note um nading mun a bawlkhol dingin ka pai hi ci. I Topa Jesu in, a thokik Jesu in nang um nading mun bawlkhol khin ahi. Na um nading mun bawlkhol khin ahi. Tua pen hih lai-ah cancer natna a vei numeinu in ah tel sinsen ahih manin ah tua Lai Siangtho tang kawksa in a nuntakna a pei hi zen hi. Tu laitak i leitung nuntak zia pen a bei lam, a nunung lam manawh hi, hi ci leng kikhial lo kha ding hi. Topa Jesu in ah a si ding ngen ei, a thawhkik ding ngen ei, hong paikik ding ngen ei, hong paikik kuan ciang thupiang ding teng zong ngen ei. Nungzuite nangawnin a thawhkik ding zong um lo lai. Thu um mite in ah Jesu hong paikik ding hi cih a kingenngen pen tunin i um kha hiam? I kiging kha hiam? Jesu si-in thokik a, khatvei ni ciang meitung tuangin a mi siangthote hong kaihkhop kik ding hun ngakin kigingin i um laitak hi. Tua pen Topa Jesu in ah tua dingah mite kiging le deih lua mahmah ahih ciangin a nungzuite kiangah, Pa in kei hong sawl bangin ken zong note kong sawl hi, ci-in sih vaikhak hi. Bang hang hiam cih leh, note tang dingin ken sihna thuak khin ing a, note tang dingin ken ka nuntakna pia khin ing a, sihna zo-in thokik khin ing a, note um nading mun hong bawlsak khin ing a, tua lai a tung dingin na kiging khin uh hiam? Tua lai a tung dingin a kiging thei nai lo mite a kigin theih nadingin ah note in na na ngen un. Topa Jesu sihna hong thuak ciangin ah nungzuite in pet, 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 pet aw ei, i Topa si ta ei, i siapa si ta ei, lungkia dikdek uh ahih manin amau nasep ngei tek hong sem kik uh hi. Ahi zong Topa Jesu hong thawhkik ciangin thawhkikna vangliatna in ah amaute nuntakna hong phong kik ahih manin leitung kizelin lungdamna thu hong tangko khia uh hi. Tuni-in ah nu le pa, u le naute, Samaria numeinu in ah Jesu tawh a kimuh khitteh, Jesu Messiah ahihna tel sinsenin a theih ciangin ah a tuibel nusia-in a khuapihte kiangah Messiah thu va ngen hi. Jesu hong paikik ding hi ci-in a tel sinsen leh a tel nai lo mite tungah Jesu hong paikik ding hi cih i gen ding pen i Topa Jesu hong vaikhak a nunung kammal nungtasak kik ding hi hang. Kei tungah vangliatna khempeuh hong kipia khin hi. Kong sawlte sem le uh cin nang gualzo ding uh hi, hong ci ahi. I Topa Jesu, Hosianna, Hosianna, nasia taka kipahtawi, kiphat in ah, ahi zongin gentheih haksatna hong thuak ciangin ah a nungzuite, mipite in taisanin tua hun laitakin ah Topa Jesu in ah Peter kiangah, Peter aw, hih mite in hong taisan bangin note in zong nong taisan nuam uh hiam? Mite in ah Hosianna, Hosianna hong ci napi-in ah hong taisan bangin no zong nong taisan nop uh leh hong taisan un, a cih ciangin ah Peter in ah bang na ci hiam cih leh, Topa aw, ko nang hong taisan le ung kua kiang beel ding ka hi uh hiam? Topa, Topa, ko maw nang hong taisan le ung ko kua kiang beel nawn ding ka hi uh hiam, ci-in Peter in hong dawng kik hi. Nu le pa, u le naute, i leitung hih zah taktak in a siat laitakin sum le pai beel zaw ding i hiam? Minthanna beel zaw ding i hiam? Nopsakna beel zaw ding i hiam? Peter in ah, Topa, nang lo buang ko ka belh ding uh om lo hi. Hun nunung i nuntakna sungah a thokik Jesu belhin, muanin, nei-in tua Jesu tawh tonkhawm ding hi hang. Laphuakpa in ah, kua dang beel ding Jesu lo buang, kua dang beel ding Jesu lo buang, ka nuntak hun sung khempeuh ah ka belh ding a dang om kei ei. A thokik Jesu lo buang ka belh ding om kei ei. Topa aw, mite in hong taisansan ta mah leh, mite in hong nawl khinkhin ta mah leh, mite in hong simmawhmawh ta mah leh, a thokik Topa aw, ken kong belh ding nang bek om ei, a cih bangin ah, i vekpi in ah i Topa khatvei ni ciang ama mi siangthote kaikhawm dingin hong pai ding a, tua hun masiah a thokik Jesu bek mah thuman citak taka a beel cinten, a pom cinten le midangte tungah thawhkik lungdamna thu a hawmkhiate hi dingin ah mimal khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Kua dang beel ding Jesu lo buang. Worship team te makaihna tawh Pasian phatna la sakhawm ding a nga, pawlpi kem siapa thupha piakna tawh biakpiakna mangsak ding a lungdam mahmah.